Buskangni chong marino kitingi Tipra Mothani member tongmani ro tabuk dol kaisano kok kheklaima bai tonglia Tipra Mothawo resign rilaina ni nangkha shawimania buskango BJP ni banade romlaino Tipra sharokno thansa khlaina ni bagai kogrimani bubagra tabuk bufang blai kraiba haikeno krai tongbaikha Tipra Mothani adongrok kaisa pulang norno ani bisingti beleka ka maya faro taun bengke norok kaiman bagai tai norong bisingti nang tini kisa ini jon sadron batin sadron baro jeng siran musungo namo ke haba haise jeng dirgon din nomoi Tipra Motha khaifimani onek balokjak puja songsa pro jungno tini restaurant tinorowo joton yemrok chalaijak abo bebak tin bagi sing dong haifano khaimani bisingo jengmai je kogrui nai tini bobara jengmai je kogrui samkhani hin kogrui nai je nokar phemani tau kolon pore hingkai babon kun groto liya ja kogrumani boni bagai ang tini Tipra Motha no hoite pura sang Yakar asuk toran hin wan soka on bagino noroi kok salai nong nem kisa Gusuk disirok balok aja nih Tipra Motha kelaina. Ang Tipra Motha khaiman ke kusin simu je fru Tipra Motha chengla fru no chung no chenglayo tan beng ke sengab sang TSP khai dong mani ye bo ba gara ka congress khai tonga jorawo ye bo congress nong khrinai chung kok salai kya kong mai kok tong mani ka bo no je chung Tipra len bare te kun diman te je chung sam khaya fru Tipra len simu chin bagi tong na hinai bo kok man bising te chung Tipra len sanan bagi nai chung ek lage sam khali mani phia ba abun pore ba kok busaba narliya tabu to norok joton nukna sibu sikana joton saiman tong kai taku bin kusna kus leka ege singso Tipra Motha je dabi ke nargai Tipra len khaidin phajemi na kok bungsa bo korikha bon bagai aram nang je ngenang hai asu tong hin man sogai Tipra Motha Yaksochinai man sok jakta Aji Tipra Motha kelai tong kerja kuno podok tong jar. Aprang central secretary tong mani Kalau busuk ro Tini je nor Tipra Motha nih Yakar. Tipra Motha ni yakana ke tauk sor khoroni no ne nukjak tini ami taibo tong borobo phaibi nai asuk tong mai boro wan sok jak ang thu abo simi ya o area simi ya kangma jagano je Tipra Motha khaini ro tauk joton asulai jak khas sarang yang mon bagai Kalau Tina hero Tipra Motha Yakar nai nor. जों 10-12 जन लकानाय जों याखालायजाक Kalau oleh tamu kan suitong saya kumuni podolog baik gedal lain nak gedalnya tamu kan suitong. ताबुक जदे आबो कुनु मानसक जायाखौ तामुके जों जे खाइफिनो नामानो जों याखरै इसा आसुक टंगानि मानसक जाक ताके उन दिनाव बोटिं साबो नायनाय ताउ जला कुनु सठिक सिद्धान्त जों नाहार जायाखौता नंगौ आनि चेरानो तिन दफानि चेरानो ब्रन थिनां निबागै आं सान मुसंकै ब्रननि न मानसक ब्र याफिर सेबायथिं आबोसि जों जे जागा गोलग टंखारा टंहांकै जों बर थैबायनाय जों बर बयस दनदागा ब्लाइखेंनाय तिन चेरायरनि जों तो जरा पाइथेंगे जों थां पाइनाय फेबा तिदि आपानि जे फाइ तंनाय चेरायरक बन बयस ब्ले अन कारना बन बागै बरबो बंनि या वानसगै बंनि थिनानि काहामनि वानसगै बर याफिर सेथों आं आमनो कयनाय मुसं तिन जत्त Tipra Motha tangi maya kartani atau din gedung mah salrejai nih Tipra Motha khai tong man. Tipra Motha ni yakamani ke tangtheng bo sakano no tongkai abono abote sanang tro ma sanai Chini bo bagara tungna je kok romani agiwa tungma je airline sungpru kok samani tungma je sukting pru kok samani kabo no je Tipra len bade sungtai kun dimang khaya tai kun compromise kri ke bai abun bagi simi sung songram khanin bo kok romani phia ba tabuk abo kun kok kri kha tabu ke tamo Tipra se akor dok tam nani rokni se bo sai tong su tai abono chaje ngino ang Tipra Motha no hote Yaksochinai musung kha ani bung ke sudan de broma ang Tipra Motha khorsa leader